Saya cakap dari segi penghargaan kepada Saudara Azmin Ali, Ketua Keadilan Wilayah Persekutuan yang baru, dan tahniah kepada barisan pimpinan beliau, Saudara Azman, Wiji Kiong dan kawan yang dapat menghimpunkan tenaga yang begitu meriah dan semangat pada malam ini. Nama saya di sini. Saya juga mengambil kesempatan untuk menyatakan penghargaan kepada saudara saya Tan Sri Khalid kerana dalam kesibukan beliau mengendali negeri Selangor dan parti di Selangor, beliau dibebankan dengan tanggungjawab menjaga wilayah. Dan oleh kerana keputusan Perdana Menteri menangkap Presiden UMNO menyerang Selangor dan mengambil keputusan untuk menawan Selangor dalam masa singkat, maka saya memutuskan supaya meminta Saudara Khalid tumpu sepenuh waktu pertahan Selangor, bangun Selangor. Malah saya pun setuju turun sebagai penasihat ekonomi itu bersama beliau berdepan dengan Perdana Menteri. Tetapi seperti mana yang beliau ungkapkan tadi, maksud kita bukan bertempur. Kita mau pertahankan hak rakyat. Kita mau demokrasi dan keluruhan undang-undang dihormati. Kita mau ekonomi dijana, pertumbuhan dipacu, kerana dengan pemacuan ekonomi yang segar dan laju itu akan memberi kesempatan kepada kita mengagihkan kekayaan dengan sebaik mungkin. Itu yang kita kendaki. Apa lagi yang kita janjikan dulu? Islah mastata'tum, disebut dalam Quran. Apa dia? Perubahan ke arah kebaikan sedaya upaya kita. Apa arti hidup dan dinamika hidup kalau tidak kita manfaatkan waktu yang sebaiknya? Ada rakan-rakan profesional yang menganggap oh itu urusan politik. Tapi tidakkah kita sedar sistem pendidikan kita itu ditentukan oleh pimpinan politik? Sama ada rasuah menjadi barah di negara kita atau negara kita kembali lebih bersih, itu keputusan politik. Sama ada hakim-hakim itu bebas dan berwibawa, bukan keputusan hakim semata. Kerana dengan bentuk jenis hakim yang ada sekarang, sukar diberi kembalikan integriti dan kewibawaan, melainkan ada political will, iltizam, komitmen politiknya cukup jelas. Yang kita nak tentukan di masa depan kita, masa depan anak-anak kita. Dalam buku Asian Renaissance, Gelombang Kebangkitan Asia, saya ungkapkan pendapat Muhammad Iqbal dalam Zabur-i Ajab. Apa kata dia? Membakar semangat baru untuk bangsa dan zaman ini, memberi nyawa baru pada jasad yang telah tua. Dia ungkapkan jasad negara yang sudah usang, yang hilang cita-cita dan idealisme hidupnya, yang ambil sikap, kalau saya pinjam pendapat Muhammad Natsir, pemimpin Indonesia dulu, kata dia, yang hilang idealisme dan mengalah dan permisif. Apa makna permisif? Mengalah. Kalau moralnya bobrok dan rusak, ya sudah begitu dong. Apa yang bisa kita bikin? Kalau korupsinya itu merebak luas, ya kok dalam politik itu korup semua. Kalau ada orang ditahan tanpa bicara, dipukul, dibunuh, kok kita yang kecil ini apa? Ada upayanya saja. Jadi hidup ini sudah tidak bermain. Jasad sudah tua dan usang. 3 hari yang lalu, 3 malam yang lalu, tatkala Yudhoyono di sini, saya diundang oleh bekas Presiden Habibie untuk acara khusus di Jakarta bersama dengan Wakil Presiden Budiono, Nono semua. Di situ Saudara Taufik Ismail, penyair ulung Indonesia sekarang, karena W.S. Rendra meninggal dunia beberapa bulan yang lalu,
Dia baca satu puisi di depan wakil presiden, menteri-menteri, Presiden Habibie, dan menyatakan tentang negara Indonesia ini yang sudah tua, umurnya 64 tahun, menjadi pasien, sakit yang tenang. Korupsinya karena orang makan suap uang haram, badan jadi lesu, lemah, dan negara terhambat. Ya, puisi itu juga penting, tapi itulah kebebasan dan demokrasi. Dia boleh ungkapkan demokrasi yang menyerang keras sistem yang rusak di depan wakil presiden dan menteri-menteri yang terpaksa dengar suara rakyat, suara keramat. Itu maknanya. Kita semua masalah dipadamkan. Bukan saja saya, Tian Chua, Azmin, pemimpin-pemimpin ahli di parlimen, berentak, bahas satu demi satu isu. Tadi di peringkat datang kuasa, apa sudah ingat akan dilapor oleh TV3 yang dipunyai UMNO atau utusan Malaysia yang memperbodohkan Melayu? Tidak. Jadi akhirnya mereka akan hanya menang dalam keadaan rakyat itu jahil. Reformasi artinya membakar semangat, memberi nyawa baru kepada jiwa yang sudah lemah, lenglai. Ini tanggung jawab kita. Kita bincang soal Wikilingo. Saya tanya kepada menteri-menteri, beberapa orang yang hadir, dan tentunya dicatat. Saya tanya, mengapa negara begitu gagah, Perdana Menteri maha kuasa, termasuk maha dulu, tetap dan hebat, angkuh, sombong, takabur di depan rakyat, tetapi maha kecil dan kerdil di depan perasuah yang maha, termasuk Wikilingo. Takut semua, tak berani sentuh. Maknanya ada yang rusak dalam sistem kita. Kita bicara IPP, subsidinya 20 bilion ringgit. Ya, teliti semula. Yang kita minta apa? Kita tidak suruh batalkan perjanjian itu. Saya Menteri Keuangan 8 tahun, walaupun ada yang mengatakan saya tidak layak. Itu tak apa. Ya. Sebab itu Tan Sri Khalid bayar saya RM1 saja. Itu syarat saya terima jabatan itu hanya sekiranya beliau setuju dengan allowance RM1. Tapi semalam saya bergurau di Selangor. Saudara tak kenal Tan Sri Khalid, saya sahabatnya, keluarga dah lama. Itu Tan Sri Khalid. Jadi orang di wilayah jangan rasa kecil hati. Tan Sri Khalid tak tolong itu, tak tolong ini. Jangan kecil hati. Tan Sri Khalid memang begitu. Saya sebut pada dia, Tan Sri, RM1. Kalau orang lain dia kata, Anwar, macam mana belanja ni, kenderaan lagi, waktu lagi, ambillah 10 ke 8,000 ke allowance. Dia tak RM1. Okeylah, RM1. Okay. Itu dia Tan Sri Khalid. Azman kenal tu gitulah. Tetapi bagi saya ini kekuatan. Dia tak semua orang harus jadi tokoh politik yang agak lain. Dia begitu. Maknanya kita faham. Kalau kita rasa perlu, umpamanya, oleh kerana saya kenal dia, kalau saya rasa allowance ni perlu, saya akan terus terang dengan dia. Tapi oleh kerana saya kata syaratnya RM1, dia tahu saya, okeylah nasib macam mana buat.